Mwaramutse. Hari uwambajiye ati: "Wohanura iki abantu bata amashure, na cane cane université, hanyuma bakaja gukora i Dubai?" Jewe novuga ko ari désespoir. Bo ibintu vy'amashure Uburundi kuntu vyagenze, sinzi unavyumvanye, sinzi ko ari Nyangoma cyangwa Terence umuntu yabivuze ngo abantu basigaye biga ubusa, bakigira ubusa, biga ubusa, meaning umuntu araheza niyo université, ugasanga ubumenyi afise nico kimwe n'uwahejeje secondaire. Ugaca wibaza uti: "Rero irya myaka 4 wamaze kuri université, muri make warayitaye." Ushobora ngo warakuye diplôme, mugana genda kwibutse ko mu bihugu vyinshi diplôme ntayo bakubaza, bakubaza ico ushoboye gukora. Hanyuma mu buzima en général ni aho ugenda urarerekana diplôme, ugenda urerekana ibintu uzi. Nk'ubu nkaje muri kunkurikirana hano, diplôme mfise ntayo muzi, nta niyo mwansavye, mugabo muraza kubera mwumvise ivyo navuze. Ku kazi kenshi maze gusaba ubuzi kenshi, ntibigera bambaza ngo tuvuga diplôme. Ndayandika ko nayikoreye, mugabo ntibigera bayimbaza, gusa bambaza twereka ivyo ushoboye gukora. Ico ni kimwe. Encore une fois, munyumve neza ngo diplôme nta kamaro ifise, mugabo mu Burundi hageze igihe Abarundi, iyo ni jijima y'Abarundi, babona yuko ataco ibafasha, ko ataco bize usanzwe y'ubumenyi, kandi ko ataco bigiye usanzwe. Benshi bataronka akazi. Genza abajene benshi bamaze imyaka 5 irenga badafise akazi, atana agastage. Imyaka 5, nagenda kumenyeshe ko ibintu wize inyuma y'imyaka 5 vyose uba wavyibagiye vyose vyose. Donc urumva na vya bindi bikeyi bari bazi batera bavyibagira. Ugaca ushirako yuko abandi n'abaronsa akazi bataronka akazi mu vyo bigiye. Usanga umu engineer ariko yigisha, burya umu engineer kwigisha abatakaje umwanya, yari kwiga mathématiques cyangwa kwigisha mathématiques canke pédagogie. Encore une fois, bagahembwa ubusa. Urabona ko n'abafise akazi bariko baragatara, kuvuga abanyamashure. None wabonye umuntu ari guta akazi yarize, we wumva wogira chance, wogira courage yo kwiga? Ntivyoroshe. So nico gituma abantu bagira désespoir. Ntariko navuga ngo ndanguraje abanyeshuri baheba amashuri baje muri Dubai. Je nibaza ko uriko uriga yo kwiga akayarangiza. Dubai ntayo iraja, hanyuma akagenda ahejeje ijya myaka ingahe ntacitwaye. Mugo kandi iyo ni kwankuraje, si ukuvuga ngo ndabategetse. Uwicaye na famille yiwe bakadesida bati: "Mwananje, urabona turakenye," kuko nivyo no kubishiramo, abantu barakenye, abantu bafise famille basapotinga. Hari umuntu afise barumuna wiwe bari muri primaire, bo bicaye rero nka famille ati: "Mwananje, urabona turakenye, ibi 5000 twokuriye kuri kaminuza tukaguma dukenye, reka tubikire Dubai, kuko Dubai tuja turonka amafaranga vyihutirwa, tukaba turisahidiya. Uzosubira wige niyo vyaba ngombwa, cyangwa yageze aho n'abize muna bitoroshe." Iyo ni décision umufamille ifata, umuntu afata ku gato kiwe. Jewe ntokondana nubwo ntokwankura ngo abantu bate amashure, nico novuga. Personnellement, yaba Dubai akazi kameze neza, ukaronka amafaranga ya none kuja Dubai ukayaca, hanyuma ukazogaruka ufise amafaranga. None ko n'ubundi wiga ngo uzorondera akazi ugakora ngo uzoronka amafaranga. Hari umuntu yiga ngo azohave azarandika ibitabo, canke ngo azogire discoveries mu Burundi, ngo agire ama découvertes, canke aronke prix Nobel? Biga barondera iki? Biga barondera akazi. Akazi bagakora barondera amafaranga. Nta gukora akazi ngo agomba gusevinga abana bo mu Burundi canke ibiki bijya batubesha. Sorry, navuze ko ntazoshiramo politike, I can't help it. So je rero ntacyo nobahanura. Icyo nobahanura ni bakora icyo umutima ubabwirije, kuko ushobora gukomeza wiga ugasanga akoze erreur, ushobora kuja Dubai ugasanga wakoze erreur. Ivyo ntawovuga ngo iki formule izoguha résultat gusa ubya indi formule. Gusa ikibazo afise je nuko Dubai hari abo bahohotera canke ntibabarihe neza. Sino bakurishe neza, ntibaguhohotere. Yeah, man, yeah, amafaranga burya turayakeneye. Mugire umunsi mwiza.